يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 142. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu hafizahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Cara mengeluarkan zakat fitrah. Jadi kisahnya tuntung kita puasa Ramadan. Nah, lalu kita berzakat, zakat fitrah. Jadi zakat fitrah ini hubungannya dengan puasa itu seperti sembahyang itu lawan sujud sahwi. Kan bila kita ada sembahyang nih, misalnya ada yang kurang, contohnya ketinggalan kunut kah, ketinggalan tahiyat awal kah, nah lalu ditambali dengan sujud sahwi. Nah kayak itu juga puasa kita nih. Puasa kita nih mungkin ada kekurangan apakah kekurangannya. Nah lalu ditambali dengan kita berzakat fitrah. Nah jadi berzakat fitrah tuh menambali kekurangan-kekurangan kita waktu kita puasa. Cara mengeluarkan zakat fitrah. Zakat fitrah ini setahun sekali ya kalau. Zakat fitrah adalah bahan makanan yang biasa dimakan penduduk seperti beras. Nah kayak kita kan pemakan kita nasi ya kalau cuman beras pang ya kalau asalnya. Ada mau nasi nang dipitrahkan tapi beras nang mentahnya. Nah karena pemakan kita nasi maka beraslah yang kita bayar fitrah. Namun orang di Arab pemakan gandum ini fitrahnya, atau pemakannya hari-hari kurma ya kurma. Nah tapi karena kita pemakan kita nih beras maka beras. Nah tiap-tiap per orang wajib membayar zakat fitrah 4 mud beras. Nih mud nih yaitu ukuran mud nabi. Amun pian ada berisi mud nabi, ada ya orang berjual lah di Martapura. Nah itu 4 mud nih toh. Ada pernah ulun sampaikan nggak dulu mungkin yang bawa. Nah, jadi 4 mud nih toh. Jangan mau ukurnya pun menakarnya pun itu kada sapu sejubung-jubungnya. Kalau nggak diingat membawa lah ada di rumah itu. Nah atau sekitar 3,5 liter atau nang kayak litaran orang menjual beras 3 liter tambah setengah. Nah kurang lebihnya gitu, atau sekitar 3,5 liter atau 3 liter tambah 1 mok susu. Mok susu itu nang kaleng susu toh, susu enak tuh. Nah 3 liter tambah semok susu itu kalau litaran kurang lebihnya kayak itu. Nah amun pian beisi mud nang mud nabi ini toh itu 4 mud toh pas, cuman
manakarnya jubung-jubung kada disapu berasnya tuh bagus ya biarlah bi simut itu walaupun misalnya kada beijazah cari di Martapura ada ya orang menjual nih tuh nukar mut apa orang gasan babitrah tuh nah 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 itu batas wajibnya maksimal anunya nih jangan kurang daripada itu. Dan alangkah bagusnya jika lebih dari itu karena berhati-hati. Amun bisi baras banyak aja misalnya berkindai-kindai baras atau bisi duit banyak kesanukar baras lebihnya bagus lagi 4 liter kah misalnya 4 liter baras kah misalnya supaya berhati-hati sisanya lebihannya kamu bersedekah kita nah banyak berduit nukar baras banyak bisi baras lebih ya bagus lagi mun kurang jangan daripada 3,5 liter amun ukuran liter orang nang berjualan dah amun ukuran mut nabi jangan kurang daripada 4 mut nabi nah dan waktu yang diperbolehkan membayar zakat fitrah yaitu waktu bulan Ramadan. Misalnya awal bulan Ramadan sudah boleh berfitrah, tanggal 1 Ramadan sudah boleh berfitrah. Nah, dan waktu yang paling afdol, cuman yang paling afdol yang paling banyak pahalanya kapan kita berfitrah? Ialah antara terbit fajar hari raya dan sebelum salat Idul Fitri. Nah itu imbas sembahyang subuh kami berfitrah sebelum melaksanakan salat Id. Nah itu nang afdolnya waktunya kada banyak loh di situ lah. Nang afdolnya tuh antara terbit fajar itu kan masuk waktu subuh ya kalau nah sebelum kita mengerjakan sholat Idul Fitri nah di situ nang afdolnya bayar apanya amun kita bahari raya di kampung situ di situ juga kita berfitrah. Jangan misalnya pian bahari raya sini pian misalnya berfitrah di fitrahakan jar di rantau ada mau itu. Jadi di mana bahari raya di situ berfitrah menurut kaul yang masyhur. Nya ada waktu-waktunya lah. Jadi waktu nang abdol tadi nang antara terbit fajar dan sebelum salat Id itu nang abdolnya nih. Nang lebih abdol lagi imbas tuntung sembahyang subuh. Itu paling abdol. Malam harinya tuh kurang ke abdolnya kalau dibandingkan antara terbit fajar dan salat Id. Malam hari raya itu kan belum lagi terbit fajar. Masih belum sembahyang subuh tuh nah. Situ nang abdolnya. Nah, cuman kalau awal bulan Ramadan tadi sudah boleh. Tanggal berapa kah Ramadan? Mulai awal bulan Ramadan enggak? Boleh. Nah, kada tahu mulun itulah. Kada tahu mulun itu. Kada tahu lun. Cuman ada Jepang pian yang membolehkan untuk ada aja nyap ikih ini kadang sebuting aja nang ada aja nang kaul nang membolehkan nang memindah nang tuh zakat tuh ada aja yang membolehkan juga itu nah.
ada waktu yang makruh kita mengeluarkan zakat, yaitu menundanya sampai tuntung sholat id, sampai waktu maghrib. Misalnya imbah sudah tuntung, sudah orang sholat hari raya, hanya ada zakat fitrah di situ. Nah, waktunya mulai imbah tuntung sholat hari raya sampai tenggelam matahari. Nah, di situ makruh. Nah, kecuali ada kemaslahatan, ada makruh. Contohnya misalnya karena menunggu karabat nang pacangan datang gini imbah sholat hari raya. Imbah hari raya ini ada karabat hendak datang, Pak, dan karabat ini orang yang berhak menerima zakat, contohnya fakir miskin. Kena misalnya ada dang sanak, misalnya dang sanak nih hendak belang kena jam 10 hari raya nih, dang sanak kita nih fakir miskin. Nah, lalu kita tunda misalnya gasan memberi dang sanak kita, menjulung ke dang sanak itu karena ada maslahat, itu kan ada makruh walaupun ibah tuntung sholat hari raya. Niat kah? Boleh ya niat berdahulu. Kada bapak niat berdahulu, misalnya hari ini misalnya berniat, misalnya esok bayarnya kada bapak. Atau misalnya waktu menjulung tuh berniat tuh nyaman aja, kan ada situ nang nyamannya kayak ini. Saja aku mengeluarkan zakat fitrah sendiriku sudah dalam hati. Kada perlu kita menjapai baras lah. Biar kada menjapai baras kada apa-apa juga. Sambil menjulung itu dalam hati, aku berniat mengeluarkan zakat fitrah sendiriku sudah. Mun orang kan saling menjapai, saling kisah bersalaman ya orang. Nah, betul nang menerimanya pulang mau aja pulang. Itu biar keadaan itu sah aja dah. Yang penting dalam hati kita berniat mengeluarkan zakat fitrah. Jadi asallah kita berniat berdahulu tuh kita pisah sudah harta kita tuh lawan harta yang kita panjangan zakat, lawan harta yang lain gitu. Nah, amunnya berasnya masih dikindai sakindaian misalnya, berniat berdahulu nang belum dipisah tuh kedawa. Ya artinya ditahari dulu ya Allah, misalnya 4 mut buat dalam plastik, hanya diniati walaupun esok bejakatnya karena kan apa, yang penting sudah dipisah dengan harta yang lain. Nah, kada apa-apa berniat berdahulu kalau Bapak. Ada nang haram kita, maksudnya kita berzakat fitrah nih menunda lalu karena waktu nang haram, tapi sah aja bang zakat fitrahnya, yaitu menunda-nundanya sampai tenggelam matahari hari tanggal 1 Syawal tuh, sampai maghrib ditundanya. Nah itu haram. Nah amun kadada uzur, nah amunnya ada uzur boleh aja menundanya sampai tenggelam matahari tanggal 1 Syawal tuh. Tapi itu menjadi kodoan bang, mengkodok, ibaratnya mengkodok bayar fitrah, tapi kada berdosa bang, karenanya ada uzur seperti belum dapat lagi harta. Nah ya Allah, belum dapat lagi harta, misalnya orang nih fakir miskin, ya kan kayak ini orang nang berzakat fitrah nih, orang nang sanggup. Orang sanggup tuh kayak apa? Orang nang sanggup tuh orang nang diisi baras lebih daripada pemakan malam hari raya dan hari raya. Amun orang diisi baras gasan memasak malam hari raya dan hari raya aja, itu aja, itu kada sanggup nih ya. Yang bayar fitrah kada apa-apa, kada bayar fitrah kada sanggup. Misalnya orangnya bisi baras 2 liternya, salitar nih gasan malam hari raya maka anak 5 misalnya. Nah salitarnya nih gasan hari rayanya, amun ini dipitrahkan kelaparan anak. Nah bagi orang yang ada bisi pemakan cukup gasan malam hari raya dan hari rayanya, itu kada wajib
berzakat fitrah. Ini kan ada wajib. Nah, jadi misalnya kada berzakat fitrah ya, kalau kada berzakat fitrah pas sekalinya imbah maghrib misalnya nang tanggal 1 Syawal tuh ada dapat rezeki misalnya, anggaplah orang bisa berfitrah tadi di Jepang orang waktu itu berfitrah. Contoh nang lain aja, misalnya ya dapat rezeki lah 1 juta misalnya, dapat 1 juta imam maghrib pulang. Nah imam maghrib, nah kawas 1 juta tuh kan gak nukar baras. Nah berzakat kalau inya tuh itu kan ada uzur. Kenapa inya berzakat menunda? Karena inya kada ada hartanya lagi tadi. Pas sudah imam maghrib hanya ada barasnya, nukar timbang pakai duit. Nah inya tuh mengqada, hukumnya mengqada inya, tapi inya kada berdosa kan karena ada uzur. Karena ada uzur. Uzurnya apa? Tadi kada ada bisi harta, imam maghrib hanya bisi harta. Nah imbah hari raya dah, untung dah seharianan hari raya pas maghrib. Atau kayak ini uzurnya tuh karena kadada mendapat orang yang berhak. Jadi imbah tuntung sembahyang subuh tuh nah, kan hari raya misalnya subuhnya tuh nah mencari kasih tukang mari kadida orang fakir miskin sugih barataan misalnya, atau kadida yang berhak bang imbah hari raya mencari pulang orang yang berhak misalnya, ini kan bisa juga di akhir zaman kita orang sugihan berataan, di kampung sugihan berataan, atau misalnya kadida nang hutang berataan, pokoknya kadida nang pas imbah maghrib hanya tetamu misalnya orang yang berhak menerima zakat. Nah hanya waktu itu inya berzakat, berarti itu ada uzur, hanya menemukan orang yang berhak. Imam maghrib tanggal 1 Syawal hanya inya berzakat. Nah itu mengqada namanya. Itu ada uzur. Amun kita nih kada ada uzur apa-apa, kita tunda sampai imam maghrib hanya berzakat, kita berdosa menundanya tuh, nah berdosa haram. Tapi zakat kita sahaja mengqada namanya. Nah kayak itu. Ditundanya sampai 2 hari. Berniat sudah, cuma kada mendapatkan orang yang berhak. Iya kayak tadi contohnya, kada apa-apa. Nggak ada mau tuh, ada aja nang orang yang berhak tuh nah. Gitu nanya kita berpilih. Ya kena orang-orang yang berhak lah. Fakir, miskin, tuh kena orang terhutang kena. Pokoknya bila ada orang yang berhak jualan kayaknya. Kada usah kita berpilih-pilih nang lain lalu menunda-nunda, jangan, berdosa kita. Biar jiran kada apa-apa. Biar jalan mentang kalau agak jauh kalau usah kita menunda sampai 2 hari gara-gara menunggu keluarga nang datang tuh, biar kalau ada jiran aja gitu. Nah ini lafaz niat mengeluarkan zakat fitrah untuk diri sendiri. Misalnya kita nih berzakat fitrah gasan kita seorang, nah ini niatnya. Nawaitu, ini lafaz niatnya bang lah, inilah nang bahasa Arabnya inilah. Nawaitu an ukhrija zakatal fitrati an nafsi fardan lillahi ta'ala. Artinya ini sahajakunya di dalam hati nah. Sahajaku mengeluarkan zakat fitrah daripada diriku fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu niat gasan kita sendiri misalnya. Nah kita niatakan aja kalau walaupun sambil berjalan misalnya membawa baras sambil berniat sah aja juga. Atau waktu di rumah misalnya ada berniat, nah sah aja juga. Biar kada nyampe barasnya kada apa-apa. Atau waktu menjulang kawan misalnya orang yang berhak
menerima zakat sambil dalam hati saja berniat ini sah aja juga. Ini lapas niat mengeluarkan zakat fitrah saparanakan. Nih misalnya kita nih sebagai suami kan, ada bini, ada anak kita ya kelak. Nah, misalnya kayak ulun misalnya lah, bini sekong misalnya lah. Sudah disediakan nih beras misalnya santungan nih. Kalau lagi kesan bini. Anak ulun yang pertama santungan pulang ya lah. Anak ulun kedua sampai anak ulun yang nomor 5 misalnya. Nah, berataan misalnya. Nah, jadi ulun sekali berniat aja misalnya. Ini niatnya nah. Biar kada nangis. Ya Allah, ulun mengeluarkan kesan bini ulun. Ini anak ulun pertama, anak ulun kebanyakan. Salah berataan aja langsung. Nah, ini niatnya nih. Nawaitu an ukhrija zakatal fitrati anni wa an jami'i ma talzamuni nafaqatuhum syar'an fardan lillahi ta'ala. Ini berartilah ulun bapitra meniatakan diri ulun nih, bini ulun nih, anak ulun nih. Kadang bini anak ulun juga sepunya sapanakan terima. Artinya sahajaku mengeluarkan zakat fitrah dari diriku. Nah, tempat juga misalnya ulun nih. Baru ulun misalnya di hadapan ulun ya. Dan dari seluruh orang yang wajib ku beri nafkah pada agama fardu karena Allah Ta'ala. Ya maksudnya nang wajib diberi nafkah misalnya bini anak. Nah, ini supaya kada repot nih. Kayak ini niatnya saparanakan terima. Ulun misalnya bini ulun anak ulun, nah walaupun anak sampai 10 20 misalnya niatnya kayak ini aja kan ya. Nah, dan sunat atau bisa juga kayak ini, nah bisa juga kayak ini, kita kan sudah berniat kesan kita, lalu bini kita nih kita lajari iya nang niat nang pertama nih. Nah bini amun hendak berniat seorang boleh aja bini aja ini nah niatnya nah, lalu kita lajari ikan berniat dalam hati, ini aku lah, nah, sahajaku mengeluarkan zakat fitrah daripada diriku fardu karena Allah Ta'ala. Nah, niatakan dalam hati, nah bisa juga kita niat bini kita nang meniatakan seorang. Misalnya anak kita bisa juga kita suruhnya berniat, bisa. Nah, nak sini nak. Nah, abu melajari ikam berniat zakat fitrah ke senikam. Nah, berniat dalam hatilah, ini abah, ini ya, sahajaku mengeluarkan zakat fitrah daripada diriku fardu karena Allah Ta'ala. Nah, bisa juga berniat walaupun ia masih halus tuh masihnya hawa bakal lah sedikit walaupun belum balik, tapi sudah mumayyiz misalnya kayak 5 tahun sudah bakal misalnya toh kita melajarinya tah dan niat sorangan boleh juga atau kita meniatakan boleh juga. Nah kayak itu. Dan sunat yang menerima zakat membaca doa ini, misalnya kita menyolong kepada orang berhak, contohnya fakir miskin. Nah, si fakir miskin yang menerima tuh sunatnya membaca doa gini. Sunatnya bang ada wajib beda. Sunatnya seandainya yang membaca ya kenapa baju? Begitu julung tuh dah. Nah, kenapa doa yang sunat dibaca oleh orang yang menerima zakat? Nah, ajarakallahu amunnya nang menjolong zakat di babinian misalnya ajarakil ki kayak apa barisnya tuh ajarakillahu fima ataita. Kalau babinian nang menjolong zakat nih fima ataiti wa barakallahu fima abqaita. Kalau babinian nang menjolong zakat nih abqaiti wa ja'alallahu laka. Kalau babinian menjolong zakat nih laki, nah tahuran, tahuran wa ja'alallahu laka tahuran. Nah, apa artinya? Semoga Allah memberi pahala sebab harta yang engkau telah berikan. Nah, jadi mendoakan lah nang dibari nih, dibari zakat nih sunat mendoakan semoga Allah memberi pahala sebab harta yang engkau telah berikan, dan semoga Allah berkahi harta yang masih tersisa. Mudahan harta pian yang tersisa di rumah itu diberkahi Allah ya. Dan semoga Allah jadikan bagi engkau akan kesucian
bersih atau diampuni dosa, maksudnya diampuni dosa. Mudah-mudahan pian berkat pian bejakat nih dosa pian diampuni Allah Ta'ala. Nah, sholatnya kayak itu nang menerima zakat nih. Atau bubuhan amil ya, biasanya Allah bubuhan amil nih, bila ada orang menyerahkan zakat, sunat si amil itu membaca doa ini, ajarakallahu fima a'taita wa barakallahu fima abghaita wa ja'alallahu laka tahuran. Dan wajib menyerahkan zakat fitrah dan zakat selain fitrah, zakat harta, duit, emas ya Allah, benih biasanya ya Allah, itu selain fitrah. Kepada siapa? Kepada salah satu dari 8 golongan yang berhak menerima zakat, sebagaimana pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail, yang mana beliau adalah ashabus Syafi'i, bubuhan murid Imam Syafi'i. Jadi sebenarnya mun kita berzakat misalnya ya Allah, misalnya gasan bini kita sana, sebenarnya kita julungi pang ke 8 golongan itu, ke 8 golongan. Tapi ada aja pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail, artinya kada apa-apa kita salah satunya aja dari 8 golongan, untuk ada mesti ke 8-nya kita julungi salah satunya aja. Nah, contohnya fakir miskin, kada apa-apa. Menurut pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail. Nah, adapun 8 golongan yang berhak menerima zakat itu ialah sebagaimana dalilnya dalam Quran surah At-Taubah ayat 60. Allah berfirman, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan minallah wallahu alimun hakim. Artinya sesungguhnya zakat itu as-sadaqah itu tafsirnya zakat lah. Sesungguhnya zakat itu hanyalah tuh ya, innama tuh kalau dalam ilmu nahwu namanya adatu hasrin, alat untuk membatasi. Artinya cuma 8 golongan, hanya 8 golongan. Innama hanyalah untuk yang pertama orang-orang fakir. Nah, orang-orang fakir ini contohnya orang ini bisa gawian atau bisi gawiannya cuman hasilnya tuh kada mencukupi. Contohnya kebanyakan pengeluaran daripada pemasukan, gajinya sebulan 1,5 juta aja, bukan, gajinya sebulan 250.000 aja, sedangkan pengeluarannya sebulan 1,5 juta. Itu fakir tuh. Nah, fakir tuh. Lawan juga bila kita hendak mengetahui orang ini fakir kadanya, takuninya jangan memandang sekilas saja, rumahnya ganal jar, ada mobil di anu jar, bahan lain fakir jar. Atau misalnya rumahnya berubusan, atap daun pulang, fakir nih jar. Kada kawan kita memandang sekilas, bisa juga orang nih berubusan rumah atap daun, sekalinya 30 gram bisi emas. Nah itu kan nggak ada fakir dah. Atau kayak tadi orang bisi rumah singgonolon, ada mobil di muka rumah, sekalinya orangnya ini kan berduit juga, bisa juga gitu kalau rumah misalnya rumah kuitan ya, gak tahu ya rumah kuitan warisan, batu orangnya ini bisi mobil taksi, ada jalan juga taksinya, kenapa penghasilannya? Tahu utang juga nya nukal beres. Nah, jadi kada kawa kita sekilas melihat zahirnya kita harus tahu nih
Kayak apa biar nih ke kehidupannya, pengeluarannya kayak apa, lawan pemasukannya sebulan. Aku jar neng pemasukan jar 250 aja sebulan gaji, anak misalnya 5, bini 2 misalnya leh, berokok pulang-pulangnya misalnya, tahu tang di mana-mana jar, maka aku nih kali cukup setengah juta kan tuh cukup jar. Nah itu fakir tuh, walaupun misalnya rumahnya gonol, misalnya ada mobil misalnya, mobil kada jalan juga taksi. Nah itu kita takoni hah? Mobil pribadi yang anyar-anyar dulu ini, tapi dapat itu nggak? Atau bagi datanya sa kampungan tuh kan dapat perentaan, diangkat kita itu, mantap. Jadi jangan bagi rata, kita lihat ini nah. Makanya kita belajar nih siapa yang berhak menerima zakat. Bisa aja kita pian menilai itu nah. Orang fakir yang pertama, orang fakir. Tahu tadi orang fakir. Nah, kemudian golongan yang kedua, nang kita bila berzakat situ pas kita menjolong zakat orang miskin. Miskin ini lebih mendingan. Cuma kekurangan juga. Contoh misalnya ini untuk dirinya, anak bininya untuk pemakan sebulanan tuh perlu 500 juta. Gajinya 400.000 aja. Masih kurang tuh 100.000. Itu fakir, miskin tuh miskin lebih mendengan pang daripada fakir tadi. Nah itu berhak juga menerima zakat, kita berzakat situ pas situ tuh. Makanya kita takoni atau kita bertakonon orang nang tahu lawan keadaan ekonominya bisa kayak kita survei gitu nah. Nah orang miskin walaupun ini bisa gawian tetap, cuman penghasilannya itu kada mencukupi untuk pemakan keluarganya inya dalam sebulanan itu tahu-tahu tang juga inya gitu nah. Nah itu bisa juga inya nih kada tahu tang kada, cuman inya barit makan sekali seharinya makan hakun inya kada berhutang tapi makan sekali sehari aja. Nah, bisa kayak itu. Nah kayak guru sekumpul kan Sidin mengisahkan waktu Sidin lagi halus sehari ini nasi sebungkus saja bagi ba 4, sisanya minum banyu putih aja Sidin. Nah abah Sidin begawi batu membawa nasi bungkus itu Sidin aku, mamaku, abahku lawan Hajah Rahmah, ading Sidin ada Hajah Rahmah. Nah itu aja Sidin hari-hari kayak itu sebungkus saja, sisanya minum banyu putih aja. Nah cuman sini kada bagi kisah. Nah itu kan bisa juga orang miskin, orang fakir tuh inya kada berhutang-hutang, kada mengisahkan ke orang, cuman inya baarit gitu nah. Nah itu kan miskin gitu. Nah miskin. Nah kemudian golongan yang ketiga yang berhak menerima zakat fitrah atau ya amil zakat. Amil zakat nih orang yang ditunjuk oleh pemerintah, anggaplah ditunjuk oleh pembakal kayak misalnya atau bubuhan KUA kayak misalnya. Nah itu berhak dia mengambil zakat fitrah, cuma sekedar inya begawi, maksudnya sekedar inya bertugas. Misalnya inya bertugas misalnya mulai siang misalnya sampai malam, misalnya siang seharianan misalnya malam setengah malam lah biasanya. Nah dihitung nang upah orang begawi biasanya. Upah orang begawi anggaplah begawi mengatam misalnya mengatam seharianan berapa bayarnya? Yang anggaplah 100.000 tambah misalnya setengah malam lah sampai jam 12 toh biasanya. Anggaplah 150 Nah sekedar 150.000 tuh jadinya boleh mengambil beras tuh sekedar harga duit 150.000. Nah itu jangan lebih ngambil membawa karung-karung sih. Nah itu ya apa itu nah, jangan nah jadi ambil bolehnya walaupun ambil sugih lah. Kalau amil nih misalnya Sidin bisa duit 1 miliar misalnya di rumah, lalu Sidin jadi amil. Nah sekedar Sidin begawi boleh Sidin sekedar, maksud begawi itu petugas jadi amil, boleh Sidin mengambil zakat. Boleh nggasan Sidin bawa bulik misalnya sekedar aja, sekedar Sidin begawi aja.
Nah, amilnya ujar hakon balapah. Amun jadi amil harus hakon balapah. Ya sebenarnya kayak inilah, amil ini tugasnya menerima zakat orang dan membagi-bagikan ke nang berhak. Ini sebenarnya kayak ini Bang, nang pasnya amil ini matar hormah. Mun kita di sini kan bakiawan lah. Bakiawan di mekla, ayo jar ambil. Pakai kupon kan biasanya. Nah, ya mungkin ada supaya menyamanakan oleh sebenarnya amil ini apa menerima dan membagikan maksudnya ke rumah-rumah. Soalnya kayak ini fakir miskin nih piannya bisa juga supan mengambil walaupun dijulungi apa tuh karcis kah karcis jar popon kah nya kayak itu nya kada sabarataan orang miskin nih hakun nya bisa juga orang miskin yang menjaga nya nih apa menjaga muruahnya bisa juga nya kada hakun mengambil kan jadi berpikir amin lain mah amun kita tak atau julung ke rumahnya gitu nah ya amunnya kada mengambil nah, julung ke rumahnya sejawabian lah orang fakir miskinnya supannya karena menjaga harga dirinya atau ini menyembunyikan kefakirannya tadi kadang kan bagi kisah orang nah namun kita tahu maka kita sebagai amil bagusnya kita julung makanya amil hakun belapah tadi hakun bangkut bergerubak tapi kenal bang pahalanya nah, itu amil hakun beuyuh gitu lah. Kemudian yang keempat yang berhak menerima zakat yang dilunakkan atau yang dijinakan hatinya garis atau dalam kurung mu'allaf orang yang hanya masuk Islam walaupun orang yang hanya masuk Islam ini orangnya berduit juga sugih juga cuma supaya kita menjinaki hatinya supaya kita membaikinya senang inya nih masuk Islam ini senang karena diberi zakat nah Pak itu berhak ya nah kemudian golongan yang kelima untuk memerdekakan hamba sahaya garis miring budak mukatab ada lagi Bang zaman kita nih budak misalnya ada budak mukatab nih budak yang dijanjikan oleh petuanannya kata petuanannya ikam bila kau bayar 10 juta misalnya ikam merdeka ikam bila kau bayar aku 10 juta ikam merdeka nah kita bantu inya dengan zakat supaya dengan zakat itu inya berduit menambahi duitnya gasanya merdeka gasanya memerdekakan dirinya nah wah ini kada lagi Bang budaknya lah nah kemudian golongan yang keenam yang berhak menerima zakat untuk membebaskan orang yang terhutang nah misalnya orang misalnya terhutang misalnya ya kalau nah kita berinya zakat berhaknya menerima zakat contohnya terhutang di rumah sakit misal terhutang bakas imbal operasi misalnya bininya terhutang 20 juta kita memberi zakat tuh sedikit aja juga nah itu tuh berhak tuh menerima zakat untuk terhutang tak atau kayak ini panitia masjid misalnya terhutang gasan membangun masjid nah lalu kita serahkan zakat itu kepada panitia masjid untuk inya membayar hutangnya membangun masjid itu boleh juga atau misalnya hutang untuk membangun jembatan yang mana jembatan itu untuk kemaslahatan kaum muslimin nah itu boleh jadi kitab tuh memberikan zakat kepada orang yang hutang supaya inya membayari hutangnya apakan lagi orang hutang kesaninya makan hutang itu maginnya berhak lagi adapun orang berhutang gasan nukar pesawat nah itu ada loh lah nukar helikopter hutang aja biniku dah di mall macam-macam ditukar apa belanja itu lain pulang nih tuh nah ini berhutang untuk makan untuk minum atau untuk kemaslahatan kaum muslimin itu boleh nya menerima zakat nah termasuk berhak nah kemudian golongan yang ketujuh
untuk orang yang berperang jihad di medan perang membela agama Allah. Nah itu contoh misalnya Paman Adul misalnya tolak ke Palestina misalnya 4 perang juga membela Palestina misalnya nya si Dining ini sukarela aja tolaknya kada dibantu oleh pembakal kada diduiti camat kada pakai duit pribadi. Nah Paman Adul nih boleh diberi zakat sini kesesadin perang membela kaum muslimin atau membela agama Allah misalnya. Tapi lamun Paman Adul nih sudah diongkosi oleh bupati, nah itu kada boleh lagi menerima mun sudah diongkosi. Nah ini untuk nukar rudal misalnya, misalnya tuh, nah untuk orang berperang jihad di medan perang membela agama Allah atau membela kaum muslimin ya kalau yang dijajah oleh Israel misalnya. Nah itu. Kemudian yang golongan yang ke-8, golongan yang terakhir berhak menerima zakat untuk orang yang sedang dalam perjalanan kehabisan ongkos di jalan. Kalau dalam ayat ini kan Ibnu Sabil. Misalnya Paman Adul misalnya tulak ke mana ya? Ke Tanjung misalnya ya kalau sakanya sangu duit misalnya aja bang, sakanya di manakah hilang dompet, lalu tahu di Tanjung situ apa aja lang, maka pas malam hari raya nih, misalnya malam hari raya nih, hendak mengilangi siapakah di situ, langsanakah misalnya, anu aja hilang dompetku tadi situ aja, aku ada kewajiban merasakan perjalanan, pas nang Paman Adul nih misalnya duduk di muka masjid, orang situ baca kapitalahan, nah boleh nang buan anu jar ayo bantu jar siapa nampian nan ulun Abdul Qasim misalnya ya Allah udah tahu bang orang Paman Adul ya Allah. Nah jadi bantu sini jar alo beri ya misalnya anu zakat misalnya nang baras lo pak jual Paman Adul misalnya terusnya dapat duit nah atau menerusakan perjalanan itu orang nang kehabisan ongkos di jalan. Nah itu supaya meneruskan perjalanannya itu berhak menerima zakat. Nah, sebagai kewajiban dari Allah, fariidatan min Allah tadi, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Adalah dalam golongan di janda lah. Kada dalam. Nah, ada janda. Kecuali jandanya fakir atau miskin. Nah, kalau misalnya Paman Adul misalnya zakat lawan janda tapi jandanya sugih, nah itu kada dapat dalam golongan 8 golongan tadi janda. Tapi lamun jandanya fakir kan bisa, atau jandanya miskin bisa, atau jandanya ini tahu tang banyak bisa. Adalah di situ tadi anak yatim. Kada ada olah 8 golongan tadi. Jadi amun kita bejak lawan anak yatim, lihati dulu nang urus anak yatim ini siapa? Pamannya aja. Pamannya tuh lihati fakir kah kada kah? Miskin kah kada kah? Amun pamannya sugih, inya kan ditanggung oleh orang nang sugih ini. Kada kawa kita luput kita bejakat anak yatim karena ditanggung oleh nang sugih. Nah kecuali paman nang menanggungnya di fakir juga, berarti kita bejakat pamannya nang fakir nih, atau pamannya nang miskin ini. Guru ngaji kan, tapi gurunya itu sugih, tapi banyak yang kita itu miskin. Berapa sih dari motor bagi amun ulun kada bang babitlah kasih to. Contohnya ulun aja kan kada usah yang lain, ulun aja lah. Ulun ini kan guru ngaji juga, ulun ngajari ke anak-anak ngaji juga, ulun bisikan deraan dua, yalah begaji juga. Nah, bila ada orang bicara dengan ulun bersakin jalan, kalian aja akan pakai miskin aja. Itu ulun pribadi bang lah, ulun pribadi, ulun agak sedikit ketat sedikit masalah nang zakat fitrah nih. Ulun amunnya ulun zakat fitrah, ulun biasa mencari itu bang, mencari seorang tuh bang, nang bujur-bujur pakai miskin gitu lah. Adapun alasan nang guru ngaji itu karena inya fisabilillah juga jar. Tak iya tasarah sidina.
Tapi ulun pendapat pribadi malah kan kebawaan tuh ada juga amunnya nomor 7 tadilah untuk yang berperang di berjihad di medan perang. Jadi jar menurut mazhab imam yang 4, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah, nang ngarannya fisabilillah itu dasar orang yang berperang di medan perang. Itu makna fisabilillah dalam bab zakat. Dalam bab zakat. Adapun makna fisabilillah nang orang nuntut ilmu mengajarkan ilmu itu lain dalam bab zakat ya. Lain dalam bab zakat. Nah, kecuali sidin fakir miskin. Jadi kita bila ada orang, kita melihat orang berzakat lawan guru ngaji misalnya, kita baik sangka jigin, mungkin sidin miskin sudah selesai. Mungkin sidin fakir gitu lah. Selesai. Nah, kayak itu. Nah, soalnya kayak ini dalam ayat tadi kan, innamas sadaqatu, innama itu kan ada tuh hasrin, alat untuk membatasi, artinya sebatas 8 golongan aja. Amunnya fisabilillah ini diperluas, ada 8 golongan lagi gitu. Kaum, khatib, bilal. Nah, 8 9, khatib 10, bilal guru ngaji. Maka ada pulang riwayat al-hajju fisabilillah. Orang yang berhaji itu fisabilillah juga. Masa orang contoh misalnya ulun kena pas malam hari raya misalnya lah, malam hari raya ulun datangi bubuhan amil-amil nih. Ulun kena amilai tahun kena nak naik haji nah. Karena ujar Nabi al-hajju fisabilillah, orang nak haji itu fisabilillah. Beri ke ulun ambil berataan. Jangan orang kampung atau kita kesebarang membawa seberang ambil berataan. Ulun fisabilillah, Bang. Di mana jatah orang fakir miskin di kampung itu? Ulun raup berataan karena ulun fisabilillah, Bang. Kan kesan naik haji kan berapa 60 juta lebih lah kayak haji basrah nih, haji ibu basrah nih, satu orang nih kan lebih 50 juta bisa. Nah, misalnya malam hari ulun datangi bawa seberang, ulun ambil berataan nih, kesan ulun naik haji ini ambil berataan habis berapa kampung karena al-hajju fisabilillah, orang haji fisabilillah. Nah, jadi fisabilillah dalam bab zakat beda fisabilillah dalam bab lain. Jadi fisabilillah dalam bab zakat itu orang yang berperang, berjihad membela agama Allah. Itu pun kalau inya kada diongkos oleh pemerintah. Tapi kalau inya diongkos oleh pemerintah, inya kada berhak juga menerima zakat fitrah. Ada pendapat cuman ujar ulama kadang mesti juga pendapat nang lemah itu dipakai. Apakah lagi berhubungan dengan duit fakir harta fakir miskin. Jadi kita harus mengikuti pendapat yang kuat dan harus berhati-hati. Nah, itu nang pribadi ulun banglah mun piat terserah nang hendak ngikuti kada-kada cuma ulun memadahkan teman kada bebawaan gitu nah. Ada bawaan. Nah ini anu lagi nah apa namanya kata Buya Yahya. Nah, kata Buya Yahya tahu apa yang Buya Yahya? Ada 3 ini jasidin lah lain jaulun lah. Ngeri mang nah. Kata Buya Yahya ada 3 pendapat bukan pendapat 3 penjahat. Sini nyambat penjahat. Ada 3 penjahat dalam masalah zakat. Ulun bahari nerima juga, pian bahari kada tahu. Nerima juga ulun, padahal ulun sanggup menerima juga. Nah, pas sudah ya, ini kada lagi lah, ada lagi. Cuman kayak inilah kita nih apa namanya? Karena merasa itu bukan harta kita kan, karena itu merasa kita itu harta fakir miskin, lalu kita kadang nerima. Bukan kita tuh menolak rezeki, kita tuh menolak nang kita kada berhak. Sekalinya
ulun merasakan sekalinya kita menolak nang kita kada berhak, Allah bukakan pintu rezeki di pintu nang lain, nang halal. Itu bila kita menutup pintu nang haram lah, artinya nang kada berhak bagi kita, nang kita kada berhak harus menerima, maka Allah bukakan rezeki di pintu-pintu nang lain nang halal. Itu ulun merasakan seorang. Nah, artinya kita tuh hendaklah bermental orang sugih. Nah, bermental orang sugih. Jangan bermental orang fakir. Orang bermental orang fakir ini kelak. Nah, iyalah. Nah, kata Buya Yahya ada 3 penjahat dalam masalah zakat. 1, orang kaya yang tak mau membayar zakat. Itu penjahat zakat. Misalnya ulun nih, misalnya Allah kada berzakat fitrah pada sanggup, atau bohma misalnya ulihan 1000 balik kada zakat. Ulun penjahat zakat. Ulun memakan hak fakir miskin atau makanan haram. Itu penjahat zakat dah. Nah, 2, orang yang tidak berhak menerima zakat namun dia ngaku-ngaku berhak menerima zakat, akhirnya dia dapat zakat. Nah, misalnya ulun sugih. Lalu ulun ini berdusta. Ulun fakir, beri ulun zakat. Lalu diberi orang zakat. Dapat ulun zakat padahal ulun kan berhak nih. Itu jadi sini penjahat zakat. Nah, kita makan haram juga ya Allah. Nang kita kada berhak nih. Kemudian 3. Nah, ini nih. Pengurus zakat siapa nih? Bon amil oleh yang membagikan zakat kepada orang yang tidak berhak menerima zakat atau ke tempat yang salah. Nah, makanya si amil ini harus mengerti juga nang orang-orang yang berhak itu siapa. Contohnya 8 golongan tadi. Jadi anggaplah nang siapa harus disurvei lah siapa-siapa warga-warga nang berhak menerima zakat, ngintu aja nang diberi, nang itu aja nang njulungi. Jangan mantang-mantang bakal warga misalnya. Bakal warga Bang ya, tapi walaupun sini sugih beri aja. Nah, itu kada tepat sasaran itu nang amil ini jersidin malah lain jaulun malah ulunnya asal kada purun jubang nih jersidin kada purun nyambat penjahat zakat jersidin itu ke tempat yang salah. Nah, itu penjahat zakat ujar jersidin. Maka hendaklah orang yang berilmu dan amanahlah yang mengurusi harta zakat itu agar tepat sasaran dan agar zakat kaum muslimin diterima Allah. Soalnya kan kasihan lamun kita nih jadi amil karena kita kada berilmu lalu kita membagi kepada orang yang kada berhak. Ulun dapat dosa lah karena kada tepat sasaran. Nang menerima nita makan nang haram, orang nang bajakat kada diterima zakatnya karena kada tepat sasaran. Nah, 3 nang dirugikan. Ulun sebagai amil ini salah sasaran berdosa. Orang yang menerima ini sebenarnya kada berhak lalunya menerima tamakan yang haram. Orang yang berzakat tadi nyol kamil tadi karena kada besar zakat sidin kada diterima, kan kasihan. Siap. Nah, jadi harus tahu lah, artinya sudah tahu dah ya kalau 8 golongan. Nang 8 golongan ini amunnya orang berperang kada ada pangsudah di kampung kita ini berperang kada ada. Nong tolok ke Palestina kada ada amannya aja nang anu nih kampung kita nih kada ada melawan Belanda kada ada lagi lah. Ibnu Sabil kada dia bang orang singgah keongkosan habis kehabisan ongkos di jalan kada ada juga malam hari raya tah. Batu orang tahu hutang ada aja bang leh. Amun fakir miskin kan hutang juga ya Allah. Budak mau katap kada ada juga di kampung kita. Habis itu orang mau alap hanya masuk Islam kada ada juga. Islam lawas sudah. Nah, jadi nang amil kan ada aja amil. Nah, jadi amil nih nang nyaman jurung ke fakir miskin selesai. Masa di kampung kita nih kada ada fakir miskin? Ada aja mencarian ada aja kada cukup nang zakatnya kalau pian datangi ke rumah sakit. Nah, rumah sakit misalnya hampir sudah sini rumah sakit leh. Seandainya ada lagi mesti rumah sakit sini nah, datangi ya pian situ nah. Pasti ada orang nang hendak nukar obat tuh kada ada duitnya. Atau misalnya menabus obat atau bayar rumah sakit misalnya kada ada duitnya. Sini ingin bawa hutang juga. Nah, atau misalnya ibu operasi misalnya tahu hutang juga. Nah, itu perlu tuh dibantu.
Iya, mau carian ada aja di kampung kita ini banyak ya. Lagi nang fakir miskin, julung nggak paling miskin, fakir miskin selesai. Iya. Nah, adapun jerbian tadi yang guru ngaji tadi, hati dulu sidin adalah termasuk dalam 8 golongan ini. Adalah sidin tahu hutang misalnya. Oh, ada juga fakir miskin lah, ada juga. Nah, jadi cari fakir miskin selesai ada sebangang ngalih gitu nah. Nah. Mungkin itu saja yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudahan dosa kita beratan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita seberatan selamat dunia wal akhirat. Dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Zahir batin sumuri, dan mudah-mudahan kita mati beriman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah.